dunadó di trabou ku ta e partido mas fuerte. E humiashon di nos hendenan. Tin hopi abuso verbal. Ta hasi komo si fuera ku e trahadó no ta su doño. Ku si e no aseptá loke bo ta bisa, bo por bo por bai bo kas numa. Anto, no, mi ta sali mi kas pa mi bin presta servisio. Mi ta kere mester tin rèspèt riba riba boka di trabou. Awe nos ta trata e tema di labor. Un tema masha gusta den nos komunidat, minister. Mi no sa ku ta gusta pa bon òf pa malu, pero nos ta ban papia un tiki riba dje minister. Di huntu ku mi minister Larmonie Cecilia, tambe señor Randolph, yo konosí den den pueblo komo Dòi Gijsbertha. Mi ta e úniko ku ta yam'é Dòi, esei ta e nòmber legítimo, no ta Dòis. Korekto, esei ta e nòmber legítimo. Esei ta e nòmber legítimo. Minister, labor, un tema sumamente vulnerabel, pero tambe un tema ku ta brinda hopi oportunidat. Vulnerabel den e sentido kaminda ku temanan ku ta bin dilanti ta ku si nos ta ban fleksibilisá e merkado, tiene ta papia ku si bo fleksibilisá ta nifiká ku tur hende por wòrdu kitá for e trabou ki ora ku ta, ki momento ku ta etsetera etsetera, manera e merka ta hasi. Pero tin otro hende bisa definishon di fleksibilisashon di merkado ta netamente un otro un aspekto, ku ta e aspekto kaminda ku bo ta bisa bo ta netamente kontrolá e merkado mas mihó, ya ya tin mas mobilisashon ta tuma lugar riba e merkado. Ke ben, bo por wak e for di bril kaminda ku e ta negativo òf ku hopi hende no ta di akuerdo kuné òf bo por wak e for di bril ku e ta brinda otro tipo di oportunidat. Ki minister por bisa nos esei? Bon, loke mi por bisa ta e tema di labor ta un tema hopi amplio. Nos por papia di labor di awor aki te awenochi. Mi ta kere ora bo papia di fleksibilisashon bo por mira e tin oportunidat. Ami ta mir'é komo oportunidat, pero ta bin kambio den e manera di hasi kos. Ami no ta kere ora nos ta papia di fleksibilisashon nos tin ku para papia ketu so riba ta ontslagwet. Ku yora nos por tuma hende kita hende manera nos haya ta bon. Pero mi ta mir'é den mas oportunidat i bai ku e tempu kon nos por traha anto di un manera diferente kaminda hopi hende ta haña oportunidat pa traha. Ok. Pero Dòi, ora nos skucha minister, si bo ta permití mi yama bo Dòi, bo ta skucha minister ta trese e punto dilanti, eigenlijk nos lei ya kaba ta permití hopi kos sosodé, tòg? Òf mi ta rubes? No, e ta korekto i manera minister trese dilanti, e fleksibilisashon E ta necesario pasobra e ta yuda e ora ei e hendenan pa loke ta trata bo tambe bisa hoy e mobilidad, e ta halsa mobilidad di e trahador pa e duna e otro oportunidad. Gobierno e ora su responsabilidad ta pa soru pa nos hendenan kisas ta multifunctional di manera cu na momento cu bo tin e problemanan ora cu tin e temporadanan di malesa cu tur eseinan ei bo por haci uso e ora ei of introduci flexibilisacion di manera ku bo ta alsa e mobilidat di hende pa nan por ta, laga nos bisa, disponibel pa otro empleonan ku ta krea na e momento ei, ku tin ku remplasá sierto empleonan ku na e momentonan ei kisas a kai afó. Lokual ku a pasa den pasado ora ku nos a trese e konsepto di fleksibilisashon i lokual ku minister bisa terecht, no mester ta solamente di focus riba kita ontslagwet, anto esei tabata ta e Liña kòrá e tempu ei ta buta. E tempu nos ta papiando di e e tres sabionan? Korekto, si. Oke. Anto esei a buta e ora ei ku e palabra fleksibilisashon a haña un konekshon, laga bisa, eróneo, robes, no aseptabel den komunidat. Anto bo ta haña e ora ei ku trahadónan, organisashonnan di trahadónan. Òf sindikatonan. Sindikatonan a kuminsá agitá kontra dje i no a para habrí mas pa asept'é. Oke. Pero si bo wak bon, Konseptualmente e e konsepto di fleksibilisashon e ta funshoná tur kaminda ku tin problemanan den momento enei di finansiero ekonómiko, t'esei bo ta usa e ora ei pa bo por krea posibilidat pa hendenan ta inzetbaar otro kaminda. Minister, e ta un tópiko hopi gevoelig. Ta algu ku tòg minister lo ke bai wak bini riba agenda pa kuminsá papia riba dje sikiera? Bon, e ta riba agenda kaba, e ta un di e temanan di di landspakket. Ya kaba, segun mi, si mi no ta era meneer Gijsbertha, e raport riba dje a sali kaba of kon leu bo E ta den? Raport ta den konsepto, nos tin ku hiba un kòmbersashon mas riba dje, mi ta kere pa yüni. E timeline ta pa e ta kla, anto pa traha e ora e programa komo ta bai den ehekushon di dje. Pero mester bin previo na esei si e informashon na komunidat pa tur hende komprondé ta kiko ta, pasobra e ta difisil pa bo bisa implementashon di dje sin ku bo informá e ora ei tur e komunidat den totalidat. I tur e gruponan di enfoke naturalmente. I nos tin ku bai den e, komo ta bisa, e reunionnan tripartitismo tambe, e diálogo nashonal pa nos por momento ku e rapòrt ta kla pa nos por diskutí ku nan. Por diskutí riba dje. Pa nos por haña feedback. Sí, a hiba kòmbersashon sí ku e gruponan ei, pero awor ku bo tin ku bai na momento ku bo hasi e rapòrt e ora ei e konsepto final, bo tin ku bole bai bèk wanneer minister bisa sí seki gruponan pa bo diskutí ku nan i bisa nan ki dia bo ta kuminsá ku implementashon. Awor minister pero nos sigui no, e pregunta ta kiko ta landspakket? Anto dikon e ta forma parti di landspakket? Pasobra ta hopi importante pa nos para ketu riba e dikon. Bo, mi ta kere e dikon gobièrnu a indiká algun tema e tabata haña importante pa por reformá. Nos tur sa ta tin un rapòrt kaminda nan ta ta yam'é un doorlichtingsrapport riba presupuesto di 2019 i nan a identifiká algun tema ku nos tin ku bai reformá. Esei tabata gobièrnu anterior e ora? Sí, sí, ta for di 2019 el a sali ku ta tin ku atendé algun tema. Anto e tema aki tambe tabata un di nan. Okay. Nos mercado di labor, paso e cada bes bo ta tende cu ta e manera cu nos mercado di labor ta um, ta in place, ta stroba, ta hinca den otro, ta stroba desaroyo economico. Okay. Esey bo ta tende cada bes. Anto yori ta pesey nan a bisa cu esey tambe ta un tema pa nos ban reforma pa asina bo por tin un crecemento. E por yuda cu e crecemento economico. Ta berdad? Sí, e ta e ta asina dikon, pasobra bo ta bai tin un momento dado e realidat ta ku hopi lokual ta pará den e landspakket ta wòrdu supsidiá pa Hulanda. Konsekuentemente, manera minister bisa ora hasi e doorlichting, anto durante di e kòmbersashon ei ku tur e partidonan a yega na e e e laga bisa desishon ku mester bai evaluá si nos keda riba e tereno laboral tur e leinan laboral. Mester aktualisá nan, mester kambia nan. Kiko bo tin ku hasi pa bo hasi muchu mas fásil pa e demanda i oferta di labor kontra otro den e kuadro di e plan ku gobièrnu tin? Kiko ta e e invershonistanan ku nos ta bai trese akinan? Kon nos ta bai krea mas werkgelegenheid? Anto den e kuadro ei bo ta bai wak e ora ei kon nos ta bai hasi posibel Hasiendo kambio adaptashon na e leinan e ta bira muchu mas fásil no solamente pa e trahadó pero pa e dunadó di trabou tambe. Pasobra e leinan ta konta pa nan tur dos i e lei ta antikuá pa nan tur dos. Papiando di leinan, lo ta interesante pa mi tende di tantu minister komo e eksperto, den e kaso aki Doy Gijsbertha, ken ta responsabel pa konosé e leinan laboral? E ta e dunadó di trabou, e ta e trahadó òf e mester ta tur dos? Ke ben ke ta? Bo, mi ta kere tur dos mester konosé nos leinan di labor, pero bo ta mira ku tòg lei di labor ta algu tòg un tiki difísil pa hopi bia bo ta mira tin hopi diskushon over di e kontenido, pero ta un responsabilidat di tur dos si pa konosé nos leinan i mi ke bai un stap un tiki mas leu, ta un responsabilidat di e ministerio tambe pa nos hasi nan konosé. Ben tur tres? Si, mi ta kere tur tres. Ok. Bo, e ta Laga nos bisa asina, e punto di salida ta, bo ta tende papia tur ora, e ciudadano su deber ta di conoce ley. Ta inclui leynan di labor tambe. E comite ke ley doi? Pero, locual tin cu sosode, y mi sa cu minister tin e idea ey, y mi ta spera cu pronto nos por lansa e idea ey tambe, uno, pa bo cuminsa hiba mas cerca di e comunidad, pa tur hende, no solamente pa e trahador y e dunador di trabao, pero pa tur hende pa nan sa Kiko ta e leinan? Antes nos tabata tin e foyetonan ku bo ta taña sierto kamindanan i nos ta bai wak awor aki pa nos revisá nan, aktualisá nan i si ta posibel tambe tradusí nan na papiamentu i kisas na mas idioma pasobra bo tin ku tene kuenta tambe ku awor aki nos no por para ketu kaminda ku nos ta bisa bo mester tin mas hende ku ta laborá den bo pais i tur kaminda na mundu bo ta mira nan ta habri frontera pa mas hende drenta pasobra hopi bia bo ta mira ku bo mes hendenan tin sierto funshonnan ku nan no ke hasi. Esei ta na Kòrsou, esei ta na Hulanda, esei ta na Merka, na tur kaminda. I awor aki bo bai Hulanda, bo drenta den un hotel, bo no mira niun makamba. Ta ingles ta wòrdu papiá na front desk tur kaminda. Ta nifiká nos mester stòp di wak akinan so, pero wak ki ta pasa na mundu afó tambe. Pero ban wak e ora kon nos ta krea, ta netamente tambe den landenpakket partidonan a disidí tambe ku esun ku ta bai bira trekker ku ta sektor di labor huntu ku enseñansa, ekonomische zaken i asta huntu ku hustisia nos tin ku traha huntu pa nos yega na e konseptonan kaminda ku nos ta wak e ora e hendenan ku nos tin awor aki na skol ki ora nan ta bai kaba skol kiko nan a siña i kuminsá a trempan tambe. Minister tin hopi kontakto tambe ku e minister di asuntunan ekonómiko ki tipo di invershonista ki tipo di trabou nos a bini kinan kuné pa nos duka nos muchanan den esei laga nan haña simpatia afinidat pa e trabounan ku ta bai tin pa evitá ku nos muchanan ta keda studia nan tur ke bai Hulanda bai studia pero bo sa a priori ora ku nan bai studia ku nan no ta bin bèk pasobra nos no tin e tipo di funshonnan ku nan studia p'e. Anto nèt esei mi ta kere papia minister pasobra mira tin hopi desaroyo ta tumando lugá na Kòrsou. Na mi kon un ehèmpel riba desaroyo di turismo. I men no ta ki hotel ta bien awor aki na Kòrsou minister. Si mi wak na Penstraat mes tin unu. Ta bai habri otro siman tin groundbreaking. Si tin groundbreaking, bo tin tambe esun ku tin banda di SVB. Tin, si, Marriott banda di SVB, Courtyard Marriott. Bo tin Corendon tambe ku su di dos fase ta bini. Fase, bo tin esunnan ku ta. Esunnan banda di Aqualectra. Banda di Mambo nan tambe tin. Banda di Mambo, bo tin Mambo One, pero bo tin tambe despues di Mambo One banda di Lions Dive tambe bo tin, bo tin un otro tambe ku tin banda di Mangrove Park, no, banda di Aqualectra bayendo direccion di WTC. Ah, si, ese tambe ta bay. Ta ke men ta kan kan di hotel. Si. Ta kono sta si na banda bou tambe ta bay bini esun caminda tabata Coral Cliff ey. Tui. Di Tui, corecto. Dus kono sta hasi ku trado pasobra tin trado na Kòrsou? Osea, e ta un reto hopi grandi de vooral den e parti di turismo. Mi ta ricibiendo masha hopi peticion mes pa pa trado. Laga nos bisa inversionistanan preocupa cu tin mester di di tipo trado na nos, di nos parti ta hunto cu meo ta bezig cu cursonan di formacion pa forma nos hendenan. Pero na final di dia toch tin un gran parti di nos hendenan cu haya trabou, pero toch no ta tur hende ke bay den e area di turismo. Anto enanan bo ta mira ku tòg hopi bia tin nesesidat di trahadó. Awor aki pa mi ku un ehèmpel Sanders a kuminsá ku su di dos fase, nan tambe ta buskando hende atrobe. Nan ta kaba ta tin un job fair, nan no haña sufisiente shen i piko nan a tuma, pero nan mester mas. E meni ora tur e hotelnan aki habri, nos no tin sufisiente hende pa ekipá tur e hotelnan aki. Pero esaki ta nifiká ku minister ta obligá ku tin abri? Komo minister mi no por para, ami ta bisa esaki, mi ta hasi lo máksimo pa mi haña hende akinan, pero dado momento mi no por para desaroyo tampoko. Korekto. Anto yora nos tin ku habri porta pa hende drenta pa por haña trabou. Paso, bo sa, no, ami, ami ta e último ku ta bai papia riba, ami ta mas na lado di trahadó òf na lado di di dunadó di trabou ke mi. Ami no ta bai drenta den e guera ei ku nos a konosé hopi tempu. Loke si bo ta nota ta ku di tur dos banda tin abuso ta tuma lugá. Korekto? Ke meni bo ta wak di parti di dunadó di trabou sa tin abuso laboral ta tuma lugá, pero di banda di trahadó mes tambe. Por ta un hende ta puntra pero kon un trahadó por ta hasi un abuso laboral ku su dunadó di trabou? Mi duna un ehèmpel, den e sektor di turismo loke M'a bin ta skucha i eksperenshá ta, ku un trahadó ta bai na un X hotel, e ta bisa e hotel, paga tur mi konan pa mi, mi desaroyo etcetera e kon, e ta kuminsá traha, e ta bai den otro hotel, e ta bisa e otro hotel, akinan mi ta gana X montante di plaka, dus akinanan ki bo ta bin ofresé mi. Anto mi tin e preparashon, siendo ku esaki a paga tur bo preparashon ku tur kos pa bo. Tur e kon ei ta sosodiendo tambe den e mundu ei. Kon nos ta deal ku algo asina? Kon nos ta kontrola? Mi abuso, si, pasobra mi ta kere un un dunador di trabou, ami ta kere su responsabilidat ta di inverti den su trahadó si e ke mira mas produktividat di e trahadó. Entonces e ta inverti. Dado momento esei ta pasa ora tin skarsedat. Pasobra e hotelnan ta kuminsá ranka trahadó for di otro. Anto esei ta un problema ku ta sosodiendo awor aki pasobra Dor ku tin esa tantu oportunidat, e trahadó tambe ta lòbi wak unda e ta haña mion entrada. Pero esei mi no ta haña ku ta un abuso, mi ta kere lokual si mester bira ta ku komo trahadó nos mester kuminsá kumpli tambe ku nos responsabilidat. I ami ta bisa semper un hende tin derecho pero e tin obligashon tambe. Anto hopi bia nos ta para ketu hopi na nos parti di derecho, pero nos obligashonnan hopi bia nos ta. Nos no ta kumpli ku nan manera tin ku kumpli ku nan. Anto esei tambe ta trese e e dunadó di trabou den sierto problemanan. Ora e ta stèns ku e trahadó tin ta bini e no ta bin. Pero tòg mi ta yando feedback sí di sierto hotelnan ku ta bisa nan a keda sumamente kontentu di mira ku den temporada di karnaval nan a prepará keriendo ku e trahadónan lo no a presentá na trabou ku e trahadónan a presentá. Oh wow. Ya bo ta mira tòg ku si bo ta trata bo trahadónan, ami tempu mi ta bisa tur kos ta kuminsá kon bo ta trata hende. Si bo ta trata bo trahadónan nan tambe ta comply ku bo. Ma komo ne? Awo dòi ke bo por bisa over di punto ei? Bon, den e parti ei en bèrdat lokual ku minister bisa e no ta un abuso di parti di e trahadó, pasobra e dunadó di trabou na momento ku e bai invertí den e trahadó, nan dos por kombiní den un klóusula ku mi ta hasi invershon den bo, mi Bo ta keda ku un par di tempu. Bo ta keda esaki mi un par di tempu. Ta e dunadó di trabou mester hasié pasobra en bèrdat bo tin e merkado liber eifonan. Si un otro hotel òf un otro empresa ke ofresé mas tantu, Pa kolmo awor aki bo no por impidié pasobra e asuntu di konkurensia beden esei a wòrdu afgekap, bo no por hasié mas, bisí ke no por bai traha otro kaminda, ta nifiká ta mihó bo hink'é den e kontrakto kaminda bo ta paga su estudio, su preparashon, anto bo ta bis'é pa e próksimo sinku añanan bo tin ku keda tras ta kami. Esei si bo por kumbiní kuné adelantá. Anto e ora bo tin garantia ku e trahadó ta 5 aña serka bo. Pero semper ta bon tambe pasobra pa e empresa ei tambe Si dado caso nos e ideanan cu nos tin awor kendo pa bay mas den scolnan pa crea e ora e concepto cerca e hobennan cu no necesariamente bo mester caba do ta Hulanda o Merca bo tin cu bay studia un cos pa baña trabou. Tin suficiente empleo akinan. Banda dje tambe nos tin cu laga nan comprende si e hendenan cu ta bini nan cu ta establece gobierno ta duna bo tur e facilidadnan pa bo haci bo negoshi. Naturalmente bo tin ku haña un retorno di bo invershon, pero e trahadó tambe su labor ta su invershon. Anto e tin ku haña ora un retorno pa su labor hustu, manera ILO ta bisa, decent pay for decent work. Anto einan mi ta kere ora ei, lokual ku minister bisa tambe no mester bai reaktivá e diálogo nashonal, anto eidennan bo ta yega ora na e afsprakennan pa nos ban wak ora ei kon ámbos partido e ora ei ta yega ora na un situashon win-win, kaminda e trahadó ta haña un pago hustu, desente pa su labor i e dunadó di trabou ta haña loke mester ku ta retorno di su invershon. Kiko si ta e abusonan laboral ku mas bo ta frekuentá kuné den bo trabou, señor Gijsbertha? E ta amplio, lamentablemente, pero mi ta kere ora nos bai Ande ta kuminsá ora sinta ke. atrobe na e parti di eduká otro? E ta dos kos, e ta dos kos. Ta p'esei loke mi a bisa na entrada, mester bai Evaluá awor e leinan ban trae foyetonan parti pa tur hende, pasobra e ta sosodé pa motibu di mal interpretashon i aplikashon dje lei. Anto e ora bo ta haña bo kisas no ta tur e trabou, donadó di trabou bo ta bisa ta malafide, pasobra ta falta di konosementu. Bo komo einan bo ta haña tambe un falta, anto einan mi ta kere mester bin e splikashon pa nan komprondé kon bo ta interpretá i apliká e lei, anto asina ei Bo ta evitá e ora ku tin e ora e tipo di disgustonan ei. Un otro kos tambe ta foral awor ku nos ta importá empresarionan djafó akinan pa nan ta konosé ku nos kultura. Sierto kosnan, ekspreshonnan kisas ku bo ta hasi na Jamaica òf na Merka òf kalke otro parti di mundu, akinan e no ta bai. Loke bo por hasi akinan kisas hende na Merka lo no tum'é. Konsekuentemente e ora ei ta nos kulturanan mester siña konosé. Anto De men konta konta tambe de hulandes etcetera. Exactamente. Okay. Correcto. Okay. Anto e momento ei bo ta crea un situacion caminda cu bo ta haña e trust. Partidonan ta confia otro, nan ta valora otro tambe, cada un su inversion, su posibilidadnan. Anto remuneracion ta importante pa e dunador di trabou. Un di e puntonan cu nos a yega di combersa tambe si minister ta corda hunto cu hendenan di VBC, pa nos ban wak con bo ta bay trece un concepto Kaminda bo ta remunerá e trahadó a base di su abilidat, su konosementu, su prestashon. Anto si bo bai den e direkshon ei, kisas aki sinku aña nos no mester pa papia mas riba minimum loon. Pasobra einan bo krea un konsepto kaminda gobièrnu ta bai establesé den e áreanan, e funshonnan ei, kiko bo tin ku paga komo mínimo pa e funshon ei. Pero e trahadó sa si ora ei, si bo ke gana muchu mas tantu, ta nifiká abo tambe por hasi invershon den bo mes Pa bo por apliká pa funshonnan nobo ku bin, anto bo upgrade bo mes tambe ora ei. Minister, ki bo ta sinti falta di dje ora ta trata e maneho di labor? Ki bo ta bisa, bo sa, mi ke bai e direkshon ei ainda ku henter e maneho di labor. Mi por imaginá un di nan ta loke Doy a kabi trese dilanti over di bo no ta papia mas di minimumloon un dia. òf otro. Esei ta unu ku nos ke bai tackle, nos a kuminsá kaba di hiba e kombersashonnan en torno. Pero loke ku mi ta kere ku nos mester ta awor aki prioridat pa mi ta hasi tur hende konsiente di nos leinan. Muchu kos ta sosodé paso hende no konosé nos leinan, esei ta unu. Pero di otro un banda tambe ya lastimamente esei mi no tin den man, e trato pa ku hende na Kòrsou ta ta laga hopi di deseá. E manera di papia ku otro, hopi bia esei ta kuminsá afektá e relashon kon dunadó di trabounan ta papia ku trahadónan. Òf vise versa tambe? Òf mas hopi bia bo ta mira e ta bini di e dunadó di trabou ku ta e partido mas fuerte, e humiashon di nos hendenan. Tin hopi abuso verbal. Ta hasi komo si fuera ku e trahadó ta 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 bo ta su bo ta bo ta su doño. Ku si e no aseptá loke bo ta bisa bo por bo por bai bo kas numa anto. No, mi ta sali mi kas pa mi bin presta servisio, mi ta kere mester tin rèspèt riba riba boka di trabou. Anto esei bo ta mira ku ta un problema tòg basta grandi. Hopi hende ku aserká mi komo minister, hopi di nan ta ta tristu pa bisa ku nan tin ku asta skonde pa konta bo pasobra si e dunadó di trabou mira nan djis papia ku mi ta un problema nan ta haña nan kuné. Dus e intimidashon ei ta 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 hopi hopi fuerte diferente kaminda. Oh, maar lokual bo bisa tambe na entrada ta un punto ku nos no a para ketu na dje, e sistema di hire and fire loke bo a menshoná. Korekto. Anto mi ta kere e ta un konsepto atrobe eróneo ku nan ta papia muchu fásil, pasobra na Merka tambe e asuntu di hire and fire ei weliswaar e t'ei, pero Si bo sa atraves di añanan ku a pasa kuantu sèn doñonan trabou mester a paga na un trahadó pasobra inhustamente el a kita e trahadó, anto esei tambe ta ta motibu ku nan a bini ora ku e PI-nan, Private Investigator, antes nan haña, awor aki dor ku esei no ta sosodé hopi mas, nan tin otro trabou, nan a bira paparazzi ta kuri wak otro kos, pero en todo kaso lokual ku a pasa e tempu ei, Ora ku bo fire e trahadó, e trahadó a bai korte, el a gana, bo ta pag'é te dia e muri. Esei ta e konsepto ku nos ta papia. Hire and fire, nos ta ku otro un parti. Anto kiko a pasa? Na Merka e momento ei, nan a kuminsá ta tuma hendenan den servisio pa wak ora unda dòi maharo ta traha, anto e ora si komo trahadó bo ta den. No, ma komo Pero esei, pero si nos ke bai full flash Mericano mi tin problema, pero ban aplica tur cos si, no cu e parti so di hire and fire, wak e parti tambe cu duna proteccion cu si bo kita e trahador inhusto bo tin cu sigui pag'e. Kimen pa conclui minister, tin espacio pa hopi desaroyo mas riba e aspecto laboral. Anto tin cu bay traha pa yega n'esey. Anto por considera of pensa cu movimentonan inovativo tambe ta bay bini di manera cu nos por drecha nos aspectonan laboral na Corsou. Sí. Sí, mi ta kere sigur pasobra si bo mira durante e periodo di pandemia kon kreativo hendenan a bira, kon trabounan a kambia rònt mundu, ta nifiká nos mester bai mei ku esei. I mi ta kere nos a keda sigur tin un edge kisas riba otro pais dor di e multi language ku nos ta, bo ta komprendé mayoria kos, anto einan mi ta kere nos mester kapitalisá, hasi uso di e kènis ku nos tin pa nos por hasi i yu Kòrsounan prueba kaba ku nan tin hopi talento, nan ta multi inzetbaar, pero minister bisa atrobe ora ei remunerá i trata e trahadó hustu i desente. Anto mi ta kere sigur bo ta saka muchu mas tantu pa yu Kòrsou, pasobra si nos yu Kòrsounan bai Singapur, bai otro kaminda bo ta topa yu Kòrsou ta traha. Korekto. Nan ta mustra kon apresio hende nan tin pa nan i nan te mes yu Kòrsou ka nase aki. Pero einan e ta haña trato, e ta wòrdu aseptá, e ta tratá komo hende. Anto akinan nos ta sinti falta ei, pero ojalá si den e direkshon ku nos ta bai ke diálogo nashonal esaki tambe bira un tema di diskushon i kisas bo no ta kambia e hendenan mes ora pasobra ta tempu e kosnan ta bin kambia ora kisas aki dies aña nos lo papiando otro si. Minister, pa un otro un biaha ku nos ban pone un episodio huntu ku minister, un punto pa konsiderá sigur ta e relashon entre enseñansa ku e mundu laboral. Sí. Pasobra si mi wak entre otro hoy en dia ku nan ta bini ku artificial intelligence ku ta reemplasando hopi di e trabounan nos ta yama nan blue collar jobs nan ei kaminda ta trabounan bo sa por ehempel un kasa asina aki ta keda reemplasa masha fácil mes dus bo no ta bai tin mester di un kashero mas tipo di kosnan asina mester kuminsá konsiderá pasobra si no na Kòrsou nos ta bai haña nos ku desempleo hopi altu pa e motibu di. introdukshon di teknologia moderno. Bon, nos a kuminsá kaba, ya kaba tin kombersashonnan entre ami ku mi kolega di enseñansa huntu ku SSC tambe, pa nos ban determiná kua ta e trabounan di futuro. Anto den e kuadro ei pa kuminsá stimulá nos muchanan pa bai studia den e área ei i tambe pa gobièrnu keda, manera nan ta bisa, di parti di SSC finansiá e tipo di estudionan ei. Dus ya kaba nos a kuminsá kaba. Dus pasobra e e bo ta mira e desaroyo ta bin i bo no por para ketu. Warda ora e yega anto e ora bo ta puntra ki bo tin ku hasi. Dus esei nos ta kanando riba dje i mi ta kere un otro parti tambe, un otro bia ta bon pa nos para ketu riba dje ta tur e indokumentadonan ku ta na Kòrsou kon nos por hasi uso legal di nan di nan konosementonan riba nos área laboral. Mi kier a gradisi minister, mi kier a gradisi señor Gijsbertha pa boso presencia. Nan nos bisa tin un otro un bia atrobe ku nos ta ban bolbe papia riba te e tema aki mes of riba otro temanan ku ta kai bou den Ministerio di Desaroyo Sosial. Danki pa boso presencia. Thank you. Danki.